Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Kontentu pa nos bolbe topa atraves di bo pantaya, di bo device, di unda ku bo ta, pa asina nos disfrutá di un kombersashon interesante awe. Interesante pa su pa su nifikashon. Nos tin un bon amigo di kas serka nos awe komo invitado, pero mas ayá ku ta un bon amigo di kas, e ta un persona ku tin un enkargo ku e ta un reto atrobe pasobra tin un representashon internashonal ku ta bai tuma parti den un evento ku ta ser realisá ku un prinsipio internashonal di union, di konfraternidat, pero a la fin e la fan ta pa e goso di pueblo di Kòrsou. I nos ke atraves di e entrevista djawe, mas ku un entrevista, un kombersashon, invitá un i tur aki ratu pa kompartí e tremendo aktividat aki. Na aña 2018 nos ta tin un evento ku te ainda tin hende ta draai riba YouTube i ta kombersá, ta papia, ta elogiá kon grandi, kon bunita i e nifikashon di loke nos a konosé komo Velas 2018. Despues, kuater aña despues, a bin na 2022 atrobe Velas. Pero ya a yega e momento ku na 2026 atrobe a toka turno pa Kòrsou ta e pais anfitrion di un kantidat grandi di barkunan di bela ku lo bin bishita nos isla ku un programa di aktividatnan sumamente great, ku manera mi a bisa tin un nifikashon institushonal, si nos por yam'el di algun manera, pero alabes tambe e ta un fiesta grandi pa nos pueblo kompartí ku tur e bishitantenan, pasobra tur e barkunan ei ta bin yen di hende alegre, hende hóben, hende ku un espíritu di konfraternidat. I ta p'esei nos ke yama no solamente bon biní na un representante di Belas Kòrsou di Curaçao Safe Foundation, nos amigo Jiwan Gones, pero alabes tambe yama na señora Lucky Ezequiels, ku poko dia pasá tabata serka nos i el a kuminsá ku e appetizer di loke nos a bai papia awe, dunando un indikashon den un sentido general di e evento aki, pero awe nos a bai papia detaye pa detaye. Pasobra Jiwan ta enkargá ku e programa mes, señora Lucky tin e enkargo total di organisashon, e kontaktonan internashonal ku tur e marinanan, pero Jiwan konosedó di e dance floor, di e stage, di lus, di mic, di tur loke mester ta tuma lugá, plus komo un empresario a hinka den otro e aktividat kaminda nos tur por bai kompartí i disfrutá di e trabou di Curaçao Safe Foundation pa loke ta trata Belas Kòrsou 2026. Kon e nòmber aseka ta? Rendezvous. Rendezvous! Sí, m'a lubidá esei. Dikon Rendezvous? Bon nochi, danki pa e invitashon. Tremendo, un placer tin bo aki nan. Danki, danki. Ya mi ku señora Lucky no ta ei tambe. Sí, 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 so por mesa Lucky ta asina aki, riba e computer ta komuniká ku e barkunan, anto. No, no, Jivan, ami ta bisa. Pues, esei mi ta enkargá tambe, mi ta enkargá ku e batuta pa sigui e produkshon total di Velas. Dikon Rendezvous? Nos a konosé Velas Latinoamérica 2018, Correcto. 22. E aña aki e no ta Velas Latinoamérica ku ta un regata ku ta organisá dor di e e e kada armada, kada aña, kada kuater aña ta dor di un otro pais. E aña aki nos lo bai ta e parti e rendezvous ke men e gathering trese huntu pa djaki sigui bai un regata nobo ku yama 250 Years of Independence of the United States of America. Oh, ok, Dus ok, kuater ok. di juli próksimo ku ta na New York e nan tur e barkunan ku ta invitá ta bai gather anto esunnan ku ta di Sur Amerika den e área aki a gather na Kòrsou. Oh. I atrobe e Blue Haven ta stop. E Blue, exactamente. Sí, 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 sí. Wak, um, e tin, e tin pa nos sigur, nos tin e, e, e konekshon ku laman, ku aktividat di bela di tur tempu, e, e regatanan ku sa tuma lugá na Kòrsou, uh, en fin, tur e aspekto di laman. tin un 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 konotashon mas importante pa e evento aki, pero tin tambe e parti festivo. Korekto. Laga nos promé un tin kuantu aña bo tin den e organisashon, Giovanni? Ami mes ta den 2018 mes mi a drenta. Ok, ok. Pasobra ta di mes Lucky ta bezig for di Arte 99. Si. Curaçao 500, Exacto. sinku shen, Si, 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 ku si, si. eigenlijk ta esei ta ta su reta pa yega na tipo di barkunan asina, ku el a el a komuniká, komuniká te ku el a yega haña un, dos, te ku nos a drenta ku su dedikashon i su, bo mesa, Si, lo si, keda si, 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 si. No, Pero lo kita danki Dios esei, nos a drenta den dor di Chile. Anto e ta tin un bon komunikashon ku e armada di Chile, ku asina 2018 nos a logra drenta. So di mes, kada un dje barkunan aki yama BE, Buque Escuelas, ku ta eigentlik kada ken ku ke drenta marina, no ta bai drenta den e barkunan di heru rei ya kaba, no. Nan tin ku start na estilo di antes. P'esei e ta e. Mesa nos cultura caba beleronan antes de nos haf Sí. tabata algo normal. Correcto. Y awor cu nos pone nan bek, anto djasabra bo, ocho or di mainta, dia dos di mei, tur hende tin cu bini nan, anto ora bo ta bay feel e e emotions nan cu Lucky tin. Sí, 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 Y ora bo sí, ta bay sí, sí. comprende eigenlijk con bunita e cosa aki ta. Kon nan ta komuniká ku otro riba un barku? Bo sa, bo ta wak, nos ta papia papiamentu ku otro. Sí, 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 sí. Pero bo sa ku riba e barku niun hende no ta papia ku otro. Nan tin un fluit, bo sa manera e fluitnan di kachó fini ei? Aha, aha, aha. Pero kada un tin un tono. Ya. Ami ku bo ta esunnan ku ta por ehèmpel di e belasnan, Aha. e otronan ta di anker, e otro ta di kabuya. Oké. Anto nan tur ta fluit pareu den otro, pero Oh. nos ta tende otro sin grita, sin nada. Pero scucha otro y ehecuta. E ta un cos bunita pa wak. Anto ya di mes nan ta drenta cu tur e wc, pero ya, asina no. Ok, nos ta papiando Regie Juan di dia dos. Dia dos, djasabra. Dia dos. Ki ora ta cuminsa? Di mes nos ta bisa tur hende bin trempan. Ay nan prome ta ta seis or, dus awor ki Lucky a laga nos drumi un tiki mas. Dus e aña aki e nos tur ta bai ta einan fe ocho or. Ok. E barkunan lo bo mira nan tur pafó. Anto na mitar di nuebe e promé ta drenta. Ok. Pero e promé ku ta drenta ta drenta ku e estilo di antes ku Aha. ora un barku pasobra antes no ta tin radio ey òf un Korekto. portofon òf un telefon. No, nos ta bini den pas. No, kinan ta hasi nan ta tira 21 tiru. di cañon, anto zekerment cu mi ta drenta bo pais den pas. Anto tera ta comunica cu 21, cu ta e armada di Corsou, cu ta Koninklijke Marina, lo tira 21 cañon tira bek, pero di mesa no ta tanta losse fladder. Sí, sí, sí. No tin bala, No tin bala bin den. mane Iran ei Sí, nan. sí, sí. Kaboom, kaboom. Kaboom, juist. Kaboom, kaboom. Anto asina ki Nan ta drenta nos haf, nos bahia, anto e bunitesa di dje ta bota e tur e marineronan pará, strukturá, anto te riba e mastnan te altu, ku ta impreshonante. Korekto, anto kolorido. Kolorido, si, korekto. Anto pa mitar di djes dos tur a drenta paden, pa e ora ei nos No di mester partinan oficial ta cu cu Koninklijke Marine tambe erbij pa start e red di prensa cu nos lo bay tin djes or riba Pontonbrug. Anto fecha nan dos or di bay riba portanan ta habri di waf pa tur bishitantenan por bin gosa di tur e barconan pa den. Subi e barconan. Tur hende ta subi barco ta gratis. Anto tur dia te nuebe or. Di anochi. Di anochi. Oh great. Es decir cu esun cu ke traha, cu tin cu traha, cu no por den dia por bay cu e muchanan. Correcto. Esun e muchanan ta un cos grandi subi cu e barconan. Pero bo sa ke ta bon? Herman tambe p'e dia ta bira un mucha. Si, si, si. Paso e cos aki ta gewoon Si, si, great. si, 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 si. Great. Oh, Jiwan, nos tin, nos tin ingredientenan, mi ta corda cu mi a yega di bay, sigur mi na 2018, Ora ku e barkunan tabata bayendo, despues ku nos a gosa di tur Oscar de Leon, ku tur e tremendo aktividat ku bosan a desaroyá, pero e despedida. Tabata algo ku mai aki. Kippenvel. Oh. E e e barconan ku ta toka un muziek. Anto m'a bin yama yo na wafi. De repente m'a mira oficiernan di otro barconan tur hende canta e cantica. E cosa ei tabata emocional. E tabata algo masha grandi mes. Marino, capitán, navega, lejos te esperan divisas que no podrás olvidar. Tu nombre no ha de manchar, gigante del ancho mar. Den e mundu di di armada ta loyalty, como bisa carga bo bandera, patriotico, respet, ta algo den e mundu ei, esei ta esencianan. Anto esei ta buta cu ora nos mira djafó. E ta asina organisá, asina nice, e ta gewoon beautiful. Sí, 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 sí. Anto mi ta bisa bo no, mi a bis'é na diferente okashon den e tempu ya i mi a keda ripitié i awe mi ta kontento ku mi mi por ripitié un bia mas un felisitashon pa Curaçao Sail Foundation. Un pabien grandi pasobra loke bos van a logra. Laga nos bisa, si esun ku ta biniendo aki ta un tremendo evento, ku segun señora Luke a bisa bia pasá, ku no ta e mesun kantidat di barku, pero tòg ta un bes aki nos a bai tende kuantu nan ta bini, pero esun di 2022, Ku ta di dos barku, no? Aha. Nos a tin diesnuebe mil hende riba waf. Korekto, korekto. Pero esun di 2018. Nos a tin ocho. Ocho barku. Ja. Anto no ta fácil, no ta fácil pa un organisashon haña tur. No. Wak, pa diferente motibo nos a yega di tin kontakto ku e tipo di eventonan aki, anto mi sa kon fefelu ta pa move, paso kon ku bai bin, masha bunita, embahadornan di bo tur, pero kon ku bai bin ta un barku militar e ta. Korekto. Anto militarnan ta masha fefelu pa e kos Tres aki. aña adelantá ta wòrdu planeá. Awel. Awo, bo a bisa Jewan ku nan ta, nan tin ku esnan ku ta studia, nan tin ku pasa den e barkunan aki i ke men. Kadetes. E na, kadetes, pero e e e esun e e kos ei ke men ku nan nan tin ku nabegá, Mester. bela, ke kos ei, nan Sí. no ta usa instrumentonan. Nan ta nan ta usa estilonan di ántes promé. Ok. Pa despues bo bai kue bo bo ai Ok. cha Bo diu kore bicycle prome. ChatGPT ba Sí, mi ba no. sí, sí, sí. Bo diu kore bicycle prome pa despues bo por subi bro. Correcto. Brommer pa despues bai. Ok, Ja, ja. ok, ok. Anto esei ta e e e grade e partinan aki gewoon ku ya you gotta start from scratch literally. Anto esei ta great. Ya. Anto tin un tin un kos masha great ora bo ta mira e gainan ke mas yegi mira nan kana den punda, kana den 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 otro banda. Tur e e marineronan di un barko ku otro nan ta huntu. E ta e ta algo ku pa Kòrsou ta sumamente grandi. Mi ta kere ku atraves di Curaçao Safe Foundation Kòrsou tambe haña un promoshon Sigur. internashonal masha grandi. Oh, manera 2018 nos a bai Argentina pa un un beurs. Anto inana nos a sali komo den e tempu ei ku nos a bin ku Oscar de Leon. Ok. Ku plotseling nan a yama mi nòmber ku nos a hasi nos a ta e organisashon mas a hasi e haf mas bunita. De esei no tin duda. Esei no tin duda. Anto ku nos a ta esun mas festivo. Di mes na 22 Cartagena a bai lapi nos fis. Pero promé or de tur e belasnan ku ta tin na Sur Amerika ku nos tambe a bai algun di dje, no tin nada di entertainment. Porta ta abri, drenta, baha, sali, bai, kla. Ta na Kòrsou bo mesa. Nos no por keda afó. Claro. Cultura, música, baile, esei ta nos. E evento ei, anto mi tin ku bisa ku Oscar de Leon sa presentá rònt mundu. Mi ta kere ku no tin un pais kaminda Oscar de Leon no a bai. Pero e dia ei. El a saka su alma. Sí, sí, sí. Bo sa kiko mi a gusta? Danki na ken ku el a bisa. Un nòmber grandi den nos komunidat. Gordito de Oro. Eso, Angel Job. Sí, Angel Job. El a papia ku e diferente bia, el a bisa danki na Angel Job ku e por a bin Kòrsou. Sí, sí, bo tin rason, bo tin rason. Pero den e festival di jazz, dia ku Salsa Giants, ku sigur mi tambe a forma. Forma, sí. Sí, bo tin ku bende, bo tin ku bende, si bo piko e papia aki. Pero, bo sa ku mi, mi ta kere ku si mi ta saka Marc Anthony afó, por ta algun otro ku mi no ta kòrda, por tur e salseronan grandi a bisa ku promé biaha ku nan a bini Kòrsou tabata dor di Angel Job. Sí, mayoria tur. Sí. Cheo Feliciano, Sí. di feliz Pero Marc memoria. Anthony ta bini salsa. Den Festival Den Center. Festival Center. Chiki, Sí, chiki, sí, ¿verdad? sí, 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 sí. Sí, ta pensé, de Salvador cuando de una generación nobo, quizás el único que no avisa, dor di gordito de oro, pero, bini. Pero sobra tur es nan di edad. Kòrsou, Kòrsou tin hopi, e ta beneta ta antes e centro di Caribe. Sí, Nos sí, sí, centro sí, sí, musical sí, hopi sí. pa hopi kos. Sí, sigur, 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 sigur. Ya, mi ta kere ku G-One tin un eksperiencia di e tipo di kosnan ei a traves di su partisipashon, no solamente komo empresario hoendia, pero den e parti tékniko, den e support logístiko. Anto ta p'esei nos tin ku hasi otro programa. Mi no ta, mi no ta bai lubidá Mira, esei. 37 aña Massive ta bai hasi. 37 aña. Un, un, un kompania ejemplar. Sigur, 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 sigur. G-One, Pa nos, nos tin ku bai un pausa aki ratiku pa nos bolbe bin bek i nos ta bai papia di e show komo tal. Pero pa nos sera e parti di e barkunan. Nos a bisa ku e barkunan ke men tur ta bai drenta, entre komillas, Ocho huntu. ocho or pa, si, no, Si. un pa un. Si, no, un pa un, mi ke men, Si, si, pero si. no tin kuenta di no, e otro ta bin Mañana, no, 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 no. tres or di e tardi, e otro ta Todos yega. pa, a, a las, a las, a, daba bisa half, djesunor, Mitad di djesdos tur ta mará. Un so ta tira cañon. Un, e promé. E promé. Ku ta Elcano. Elcano, Sí. di Spaña. Di Spaña. Ah, den aki a bai carnaval, no? E, e. No, mira, nan den carnaval. Ta, tur e marineronan den carnaval ku comandante, ku ku tur hende. Awo, cuanto barco ta bini? Cuater. Cuater, sorry, sorry, Cuater sí. mas dos di, di Marina Leal. Ok. Di Marina di Di Koninklijke Kòrsou. Marina. Ku ta e Westschip ku Jaguar. Nos lo bai tin e promé ku ta Elcano ku ta Spaña. Despues bo tin Capitan Miranda. Despues bo tin Gloria di Colombia. Capitan Miranda ta di Capitan Miranda ta di Uruguay. Uruguay, si. Anto bo tin e ora ei Gloria di Colombia. Anto nos tin Peru ku ta esun grandi ku ta Union. Union, si. Ku ta un monster. E ta e. Si, masha grandi mes. E no ta di pas boy brug. Bo ta kòrda 2018 el a parker dilanti brug. Ora bo subi brug ainda bo ta mira e masnan ta pasa. Si, si, si. Si, e tabata, e tabata un oportunidat grandioso di loke paso nan tabata hasi wega ku otro di ken ten esun mas grandi, ken ten esun mas chikitu. E ta, e ta algo ku, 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 ya, pa Kòrsou ta sigur un orguyo di tur e hendenan. M'a hasi entrevista ku diferente di nan i loke nan ta ekspresá. Bo ta sinti ku ta un koi kurason nan ta bis'é, no ta kuenta i si pasobra mi ta mi ta diplomátiko, mi tin ku papia tal i tal bunita. No, no, tabata un eksperiensia di loke nan a sinti na Kòrsou, e e e e kalor di hende, pasobra na Kòrsou no tin kuenta i no, seguridat bo no tin mas, tur hende ta kana den pueblo bai bin i esei ta algu ku nan ta bai kuné bèk. Como un experiencia único. Sí, Bo a menciona un cos sumamente importante, e bunitesa di nos, di nos Nos haf, haf di nos ta su mas bunita. Sí, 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 sí. Mi, mi a mira hende eh, riba e barconan ke ta contempla nos handelskade asina. Sí. Pero rato saca potret, graba y keda wak e coe manera. Un soño nan ta. Un poster e ta. Sí, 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 sí. Well, eh, Jivan, e entrada, ba nos a menciona den e comienzamento di e programa, cu tur hende tin mag di bishita for di ki ora di djasabra? Djasabra portanan di waf ta habri dos or di atardi. Dos or di atardi. Te nuebe or di anochi non stop. Di dos or di atardi pa nuebe or di anochi. Seta djasabra dia dos. Djasabra, si. Djadomingo ta di dies or te nuebe or. Ok. Djaluna ta di tres or te nuebe or, djamars tres or te nuebe or, djarason tres or te nuebe or, djaweps tres or te nuebe or. Ke men, bo a kòrta mi palabra pasobra mi kier a puntra bo te ki dia nan ta keda. Asina tan, asina largu nan ta keda? Djarason tin un ta bai, ku ta Miranda, ku ta di Uruguay. Djaweps Spaña ta bai, anto djabièrnè Gloria i Elcano, i Papa Union ta bai. Imagina bo. Dus nos tin hopi dia pa disfruta di velas. Si, si, si. Hombo, bunita, bunita, bunita. Anto ke men, esaki ta un style di meeting point pa nan bai Merca ori. Pa nan bai Merca. Nan ta, nan ta sigui di bia bai Merca. Si, mesora tur ta bai. Pa e regata. Ok, ok. Awo, kon bin Kòrsou e bia aki pa reuní? Ta ke blue wave a no stop no. Lucky ku ta persistente otra vez. Aha, aha. Ku ta e motor tras di Curaçao Sail Foundation i ku su logro di Primi. A yega ku via di Peru pasobra esaki a wòrdu organisá dor di e enkuentro, e rendezvous ku ta sali a ta Peru a organisá esei anto Ridan di no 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 nos ta pasa Kòrsou promé. Anto Lucky a bula den mesora no si ta bon nos ta organisá pa abo ku pa nos hasi anto esei ta buta ku Kòrsou a kai den bon. So mi tin nos bisiña islanan ta puntra mi kada bes bo manda un dje barkunan pa nos no. So nan tin gana di tin un tall ship einan pasobra e ta una beyesa. Pero kada bes ya Lucky ku su kontaktonan kontaktonan anto Kòrsou te kurason. Dus. Jammer ku Venezuela no ta bini. Lastimamente ku por ta Trump ta tin ku hasi su kos no tin ki mas promé. Paso di mes atrobe. Tres aña adelantá. Sí, no? Kosnan ta wòrdu Sí, sí. planifiká. A suponé ku e situashon di Venezuela na e momentonan aki tampoko kisas No ta dja, no, Pasobra no ta e e suponé, mi ta suponé. Esun di México tambe lo a bini, ta tin dos man, pero di mes nan a sali di un otro ruta. Esun di México ta kla kaba, ta nabegando kaba? Sí, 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 Ok. sí. Sí, pasobra esun di México a haña un aksidente, mi ta suponé, na New York, mi ta suponé ku boso tur ta kòrda. Ku tambe a yega di bin diferente bia Sí, Kòrsou. el a bin dos biaha, sí. Dos biaha, no? Sí, Sí. una beyesa. Sí, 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 Cuauhtémoc. sí, sí. Cuauhtémoc. Wel, señoran, nos ta ban cumpli cu algun anuncio y ora cu nos bini bek, nos ta ban papia di parti di e bembe. E fiesta grandi cu lo bay tin despues di tur e ceremonianan oficial, tur e cosnan bunita cu nan ta haci, eh, lo bay tin ofrenda tambe na Sí. Almirante Brion? Sí. Sí? Y esey ta djaluna. Ok. Diga esei. Ok, ok. Esei tambe ta masha bunita. Sí. Paso- Kranslegging, toch? Exacto. Pa duna Almirante Luis Brion e valor ku e tin i e homenahe ku e meresé na su memoria. Nos a kumpli ku algun anunsio i djis nos a bai. Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko, a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial. Pa un despedida digno i yen di amor. Oh, Rosancho! Hey, Basquiri, kon ta? Bo sa, tur biaha ku mi mira e sonrisa den bo kara, no, mi sa kòrda e bon servisio di Lap de Met. Ora mi ke prek na kas. Piu! Na trabou. Piu! Te hasta na laman. Piu! Awor sí Pasquiri por come. Danki. Si bo por yega lap de met, lap de met. Ata Pasquiri, mi a lubida di paga mi cuenta, ban bek, ban bek. Hesus! Piu! Si bo por yega lap de met, lap de met mester yega serka bo. Piu! Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo y bo ta warda pa drenta. Duchi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belek barata, pan kayente, buska di bo duchi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Los grandes veleros ya vienen navegando y llegan el sábado 2 de mayo. Velas Curazao Rendezvous 2026. Historia, cultura, belleza, música, alegría y entretenimiento. Falta poco para la llegada de los grandes veleros. Para más información, visita la página Curazao Sail Foundation online y en Facebook. Velas Curazao Rendezvous 2026. Este 2 de mayo, en nuestra Bahía de Santa Ana. Curazao Sail Foundation. Televidente, nos ta bek ku mas di nos programa. Nos invitado awe, Jiwan Gonesh, un persona ku nos konosé den e mundo di organisashon di evento i e biaha aki den un evento ku ta investí ku un un importansia masha masha grandi Paso ta e Kòrsou ta anfitrion di un evento ku nos a kombersá ya den e promé segmento di loke ta e parti ofisial. Mayoria di bia ora ku tin un parti ofisial, ban di dje, despues di dje tin un selebrashon, tin un parti festivo. di union, di comparti, di sera conoci y esey ta loke nos a bay conversa cu Jiwan den e proximo segmento aki. Prome ke esey mi ke corda bo cu nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Medicos, un organisacion cu tin un compromiso cu e palabra confiabilidad. E confiabilidad pa cada un di su pacient, cliente, usuario, con cu bo ke yam'el. Pero tambe pa esnan den e kadena di kuido ku ta risibí un resultado ku mester ta konfiabel, pero ademas di konfiabel tambe oportuno i na tempu. Tur eseinan ta puntonan ku Labdemed tin masha na kuenta. Ademas di esei, e dinamismo ku kual nos ta duna servisio ta pone un laboratorio Te den bo porta di cas. Lab de Med, Laboratorio de Médicos. Na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa haci compras den un ambiente dushi di famia, den un ambiente di cas y cu un servicio extraordinario. Productonan fresco semper mi ta bisa den tur supermarket rond mundo ta bende casi mesun cos. Pero e servicio ta marca un diferencia y eynan Bon Bini ta pone enfasis den e servicio pasobra Bon Bini ta bo cas. Na nomber di Sambil, Sambil tur e dianan aki tin un atrobe manera semper un calendario di actividadnan na bo disposicion pa bo bin disfruta di tur loke Sambil a prepara. Kòrda ku nos ta full swing ku e preparashonnan pa apertura di e tienda Zara, un tienda ku tin un renombre mundial i Kòrsou no por keda atras i pronto nos lo bai tende mas di di e e desaroyo di kon e tienda ta bayendo, pero kòrda ku nos ta prepará pa e gran apertura di Zara na Kòrsou. Otro logro mas di Sambil, the one and only. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. Si algu nos mester tene kuenta kuné semper ta un proyekto di bida. I den e proyekto di bida nos mester inkluí e momento final. Dikon? Pasobra tin biaha e ta yega promé ku nos a pensa i e ta tuma nos fo'i base. Anto ta importante pa nos tin tur kos prepará i tin un manera pa bo prepará tiki tiki i ku un pago ku ta kuadra ku bo posibilidatnan. Tur esei tin aya na Agencia Funeraria El Señorial. Nos ta recomenda bo un cita cu nos team y programa tur bo cosnan na tempo. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Y na nomber di Curinde. Curinde awendia ta un di e organisacionnan lider den terreno di zona franca den nos region. Pero mas allá di nos region, tin un netwerk internacional cu ta abarca rond mundo pa loke ta trata inversion, zona franca, industria y comercio, y a traves di tur e tecnologia moderno cu rinde ta forma parti di dje y ademas di esey ta promove nos region, nos lugar, nos dushi Corsou, tanto na nos haf como na nos aeropuerto, como un dje lugarnan privilegia pa e negoshi di Zona Franca, cu rinde dunando un aporte fundamental na nos economia. Curinde ta ofrece bo facilidadnan excelente, sosten confiabel y e terminonan mas competitivo pa negoshinan cu ta opera den sea nos zona economico na airport of na Nieuwe Haven cu siguridad binticuater shete y situa na un luga strategico cerca di sea haf of airport. Goza di sero por ciento di impuesto riba importacion, sero por ciento di OB y nada di impuesto riba tereno of propiedad. Cu nos mas di 45 aña di experiencia, nos ta conecta bo negoshi cu exito na Europa, Merca y Caribe. Ofrece mundo bo negoshi. Bishita curende.com of yama nos na shete tres shete 6000. Nos ei ku nos invitado, señor Jiwan Gonash. Jiwan, nos a papia di tur e parti bunita di e ceremonia, esei, pero despues ta bin un parti festivo, esei ta ki dia precies? Dia dos ku tres, djasabra ku djadumingu. Ah, ke men tur dos dia tin? Sí. Oh, ok, ok, ok. Comenzá un dia ta tiki pa Kòrsou. Mester saka tur pa dia weekend. Sí, sí, sí. Ke programa ta pa e dos dianan? Riba djasabra, nos lo bai start gewoon ku muziek vei seis or di atardi na e main stage ku ta riba Brionplein. E ta habrí, dus pa pueblo tur tur kos ta gratis. Nos lo bai start di mes ku e parti ofisial ku ta shetor ku Lucky i mandatarionan tur lo hasi nan palabranan pa e apertura. Despues banda mitar di ocho nos lo bai tin e Luchtmachtorkest ku ta un orkesta di 65 hende. Fe Hulanda ku ta bai presentá riba e stage, nan lo sali di kas di gobernador kanando riba brug di Ponton, pasa yega bini subi Brionplein, a subi escenario, anto pa ocho or nan por kuminsá ku e nan nan optreden, anto nan a invitá Randall Carlson, tin diferente artistanan lokal di Hulanda i di Kòrsou tambe ku nan a bita ku nan tambe a invitá pa kanta huntu ku nan. Despues di nan nos lo bai sera e anochi ku Icons. I nos lo bai tin DJ Carlito pa e parti yena e stage over pasobra di mes di un E ambiente orkesta. en Bokai. No, en Bokai. Anto Kòrsou, Kòrsou ta riba. Speed. Sí, riba speed. Riba djadumingu e orkesta lo bai toka trogue. Ok. Ku ta Son di djesdos Hulanda. or, sí, ku ta djesdos or di mèrdia. Ok. Nos lo bai tin DJ Ramil ku tambe lo bai partisipá esei pa durante di e dia. Nan ta. kabi toka kuarto pasai unu, kuarto pasai unu, nos ta bai hasi un change over di ensenario, pasobra e ensenario di main stage ta bai ta den Sint Anna bai. Oh, Pasobra ok. na e momento kuarto pasai unu ku ta nèt e lastu kantika di e orkesta, lo bai tin un avion ta baha low low di marina Ok, ok, ku ok. lo hasi henter un impakto. I anterior bo ta bai kuminsá haña e shownan di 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 defensie den awa. Ok. Ku boto, intercepto di droga, ku helikòpter, Oh, ku ok, tur e ok, kos así. ok, Henter ok. un Great. den nos Anabai. Dus nos Anabai ta bira un stage. Di mes di Punda, Otrabanda, riba brug, tur hende lo por mira esei. Tanten nos ta preparando tambe pa e soundcheck di Wilfrido Vargas, ku ta e artista di Santo Domingo, ku su orkesta di Colombia, lo ta akinan pa e anochi ocho or, pero prome ku e start, nos no por laga nos krioyo, nos parti di Seú, nos Oriri, Oriri lo bai ta afei sinku or ta presenta. Pa keinta e e wea. E ambiente, si, si, si. Keinta e wea. Anto e ora ei di mes ocho or nos tin nos gran Wilfrido ku su. Ocho or di anochi. Ocho or di anochi. Dushi Djadumingu, trempan. no? Si, djadumingu, tres di mei. Dia tres. Trempan, su éksitonan un tras di otro. Bo a bisa algo ku hala mi atenshon. Wilfrido Vargas ku Orkesta di Colombia? Si, e tin tres orkesta. E tin un na Miami, Santo Domingo i na Colombia. Oh, hopi bon, hopi bon. Dus e ta depende di unda. E tin ku mobilisa? Pasobra hopi bia e artistanan nan ta usa otro nan orkesta. Ok, toevallig esun di Santo Domingo ta ku un otro artista. Ah, nan ta usa esei of nan ta bai disi un Miami, pero tambe logisticamente loke pa nos ta mas facil. Mas conveniente tambe, no? Si, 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 si. Anto ya, hoy dia hopi vuelo di Colombia. Si, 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 si. Kisas te hasta lo tin hende ku ta bini fo'i Colombia pa bin wak. Si, por eso, bo mesa, pa nan, bo mesa gloria ku te barku di nan. Si, Anto si, nos si, tin si, un, si, nos si. tin Kòrsou ku Colombia tin un, tin un manera, un, un magneet masha Sí, grandi sí, mes e sí, temponan sí, aki. sí, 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 sí. Ah. Anto, ya, e ta tripulashonnan ku ta kambia. Mi tin ku bisa ku eh, eh, mi, mi ta mete mi kuchara kada bia pasobra nos tin tanto tempo kompartiendo ku ku Curaçao Sail Foundation, ku señora Lucky, ku nos a yega di eksperimentá diferente di e bisitanan di barku, tin bia ta bin un so. Sí, Pero e asunto korekto. aki di belas Ta algo masha agradabel Sí. mes comparti kenden aki. Anto, um, mi no sa, cada, cada cierto tiempo tripulacionnan ta cambia, Sí. comandante cu di mes e cadetenan tur Sí, hende. cada uno ta Pero- bai kuater aña, cadetenan ta tur aña. Sí, cadetenan ta cambia, sí, Tur pasobra nan aña. ta bai over na e aña Sí, siguiente. sí. Pero ami a yega di experimenta Entrevistanan ku e hendenan di Colombia i nan tin tambe un apresio masha grandi pa Kòrsou. Sí, Tur e tripulashonnan sí, di e sí, barko sí, sí. Gloria. Gloria, Gloria Sí. ta nan ta bon e e e kapitannan ku tur a bini, e komandantenan tur tabata ta enkantá ku Kòrsou te despues bin bèk vakansi. Sí, no? Dus E ya Kòrsou ta papia pa su mes. Nos mes ta mira ta ki ta pasando den nos turismo hoy dia. Sí, sí, sí. Nos ta den un lift ku wow. Ku nos no Pero por atrobe e laga Blue Wave on the stop. Sí, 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 sí. E ta berdad, e ta berdad, e ta berdad. A mira te hasta un biña, un biña ku nan a pone mi ta Mami. misa. Sí, no. Esa di di distribuir, sí. Sí, no? Un Sí. biña di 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 Blue Wave ku ki Blue, ke sí, men. claro. Shonan e kos ki Eh, bate, me, me, me te bai repetí lo que me está tende. No pasobra ta nada malo, pero den boca di cada hende, no, con nan ta experiencia lo que ta pasando na Kòrsou ku nos Blue Wave, ku tur e kosnan aki, ke men Kòrsou ta den un momento Sí. único, ke men ta e trampolin pa nos bai kaminda Mas- semper nos kier a yega. Bai dilanti, bai dilanti, pero si nos ta laga e trein bai, Nos a, nos a kohe awa, ke men nos tin ku probechá di vibra ku tur e, e kreatividat ku nos por saka afó pa probechá di e impulso aki ku Kòrsou tin. Pasobra hoendia, unda ku bo yega, ya no tin kuenta ku nan no sa unda Kòrsou ta keda. No, Ya di no, mes, ya kaba. futbol a bisa un kos. E futbol a bota esun mas chikí, Sí, nos ta sí, e sí. pais mas chikí Sí, ku a sí, subi sí, den sí, den nos sí. entra den World Cup. Sí, no, Esei sí. hasi Kòrsou. Tin pais masha grandi ku nunka bai. No. Anto, esei ta e kos, no? Ku ami a bisa un dia, Shunan, ban stòp di bisa ku Kòrsou ta chikitu. Paso, chikitu ta nos teritorio. Bo sa. Rekòrda ku un pais ta su hende. I nos ta demostrando kada dia tras otro ku nos ta un pueblo masha grandi mes. Korekto. Anto, bo mesa ami mes no ta largu. Hopi hende ta bisa mi, Jiwa, no, no, bo ta gaba bo chikí, chikí. Mi ta bisa, bo sa no. Esaki ta mi palabra si. Perfume, no? Ta di bòter chikitu. Chikitu, si, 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 si. Nos tin ku bòltu tin bia sierto kosnan. Anto bo ta usa e positivismo, pasobra tur kos ta positivismo ta konta. Claro, claro. Anto, no, tin, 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 e tipo di kombersashonnan aki mi ta haña masha great, pasobra bo ta, bo ta sinti ku en bèrdat loke, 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 pasobra tur dia ami ta sali for mi kas bisti ku un mentalidat di positivismo, Bo sa di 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 hasi lo máximo kada dia di loke mi por saka afó. Anto ami konosé bo di hopi tempu, anto mi sa ku Jiwan, por ehèmpel, e parti ku mas tantu mi konosé Jiwan, no nos nos ta amigo personal ku ta bisitá otro na kas tur dia, pero den kosnan di trabou, no, un persona perfekshonista, un persona kumplidó, un persona ku ta rasoná kada situashon. Anto, si nos por pone nos mentalidad den e sintonia, paso atrobe mi ta bisa loke mi a kabi bisa Johan, mi ta komprometé ku bosan ku no, mi ta bai invit'é pa un programa pa papia di e bida aki, tur e kosnan, tur su eksperiencianan, pasobra si Johan a kuminsá ku un kompania chikito asina aki, ku awendia ta e massive ku nos tur konosé, ku nos a mira den tur evento, ku tur e artistanan grandi ku ta bin ku yen di eksigensia, ku yen di kiko, y no sin un compania cu da la talla. Y si no tin, e ta busca, pero e ta haya. E ta si no tin na Kòrsou, e ta bai busca unda cu ta. Anto esey ta, nos no por bisa, no, pero bo sa, nos no por. Ya mi ke enfrenta artistanan cu, cu esey ta e cos cu mi ke pa un dia nos conversa. E tipo di exigencia tecnico ey cu bo ta haña bo cu un North Sea Jazz Festival, bo ta haña bo cu eventonan grandi den Festival Center di hopi aña. Y si bo no tin e perseverancia, bo no ta logra. Anto e comparacion aki, of loke mi ta bisando, tin di haber cu Curaçao Sail Foundation. Un fundacion cu a cuminsa for di Curaçao 500, tiki tiki, tiki tiki, y wak con grandi e ta un embahador di Corsou a los ojos del mundo. Pasobra rond mundo conoce a traves di bela kico Curaçao Sail Foundation ta y kico Kiko nan ta para p'e i kiko Kòrsou, ku ta su base i su inspirashon, ta awendia. Joan, tin algu mas ku nos mester Seguro, agregá? e anochi kaba ainda. E anochi no kaba ainda. No, Wilfrido ta, pero awor aki ta bin nos a buta One Flavor, ku ta Oh! esun nos hóbennan Ok, ok. ku ta deskatando den músika. Sí. Den nos tasa di tumba te bo sa kuma nan ta Correcto. bayendo bon anto nan lo bai clausura e anochi anto nos lo termina djesunor un ora nechi pa asina e e parti festivo a caba. Ok. Y esey ta bai ta na Santa Ana? Sí, esey ta saki nan tur ta na Brionplein. Brionplein. Ah, Brionplein. Brionplein. Anto di mes, durante di e waf da ku ta e e dos or pa nuebor, djes or pa nuebor, durante tur e dianan di weekend bai ku e djaluna, nos lo bai tin tres escenario riba e waf. Ok. Tambe ku ta bai ta stage nan ku entertainment band lo toka. Entonces nos a sòru ku tin un ambiente tambe. Ok. Si bo no ta na Brionplein i ta kaba djaluna, djadumingu, ta sigui fiesta un tiki mas riba waf. Nos tin tambe e parti di Koninklijke Marina ku nos kuater barkunan di belas ta di porta dilanti di Gouverneur. Kaminda e e botonan pa e ferrynan ta tin un porta blanku i nan ta entrada, esei ta e úniko entrada. Dus Luna Blou ta un entrada di emergensia, Motet un no ta nada pa entrada. Na Pierbrug bai te Motetwerf ta e parti di marina. Ku ta de Koninklijke Marine lo bai hasi tin nan kosnan pa muchanan, henternan, nan ta bai tin hasta werving pa esunnan ku bai den kustwacht, nan ta mustra tur nan hebben en houden ku tin te maken ku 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 marina. Dus einan tin un otro seti ku tur hende por bai, pero esei ta djasabra, djadumingu, djaluna. Dus esei si ta stop despues di djaluna. Es entrada pa e pida ei ta di? Tur ta bai un kamina. Tur ta di na ferry, na porta di ferry, einan nan ta drenta. Ok. Anto ta Ok, esun kana ku tin e full. trapi e... Sí, korekto. Ok. Juist. Ke men dilanti di loke tabata Porto Paseo. Sí, korekto. Pero e ta, no, no, dus dilanti Gouverneur mes entrada ta. Camino Ah, ferry e, ta. e, pro, e porta Eh, mas sí, pa allá. korekto, Ok, juist. ok, Es un, ok. es un prome, prome, Sí, prome. sí, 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 Einan sí. ta drenta. Ok, ok. Anto di mes ta kana riba waf, di mes nos tin koi bebe tur kaminda, no tin mag di drenta ku koi bebe riba waf. Ok. Di mes ta bende tur eseinan ku ice cream ku tur eseinan lo tin pa bende pa muchanan etcetera. Marina ta te ku djaluna, dus djaluna ainda nan lo bai tei. Anto di djamars pa djaweps ta Barkunan te ku Piebrug. Ok. Tur e barkunan ta marra parti di otro banda? Korekto. Tur ta otro banda. Ok, Juist. ok, ok, ok. Wel, Jonan, un kalendario yen, yen, yen. Tin algun Facebook page, tin algo pa... Ta di Velas. Di Velas? Sí. Ok. Pero di mes nos tin nos social media nan tur ta bezig ta, nos ta bezig ta kolaborá ku Beehives nan tambe, ku ta nos entertainment hobennan. Sí. Di mes bo ta purba di yega na tur klase di di gruponan Ok. ku ta kolaborá pa bo por yega na henter pueblo di Kòrsou. Ok. Dus anto di mes media tambe tin ku si media su aporte pa yega na kasnan di hende ku e informashonnan aki. Dus Velas Tei binti 26 tur hende nos ta ah esaki tambe ta algu. Polis tambe bisa over di drones, no tin mag di bin ku drones. Ah, no tin mag di No bula tin mag di drones. tin drones. Ah, polis tambe puntra pa dun, dun, nos duna informashon riba parkeer, ku ora parkeer na drechi, pasobra tin kran ta bai ku outonan mal Ayera mi a parkeer. komprondé ku Hopi polis, bai, sí, polis, sí, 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 sí. hopi a bai kura. Anto drones ta fei djasabra Te dia ocho ta no drone zone. Zeker men. Kiko ta pasa si un drone, un drone ta bu, mi no ta kere ku ta seka bo mi mester hasi e pregunta pero por ta Sí, no, pasobra no, nos polis haña, pita ke sí, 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 nos haña e, e, e opdracht pa bisa esaki na pueblo. Nan tin un scrambler di drone. Ok. Zeker men ku bo bai bula bo drone ku no ta registrá zeker nos ku ta pa media, pa televishon, pa massive pa e parti di show i pa di parti di veiligheid, di security, nan tres so por. Si e wòrdu haña unu den laira ta scramble e, bo avion, bo drone ta kai bai ku ta den awa òf riba kaya i e lo wòrdu konfiská. Ok. Dus, please, laga nos tin un velas bon komportashon, kòrda ku tur kos familiar, di nul jaar tot 200 jaar, nos tur ta wèlkòm, e ta gratis, bin ku tur bo famianan, konosínan, pasobra velas t'ei pa bosan. Laga nos disfrutá djis un tiki di loke nos tin den nos file di velas. Buca Escuela Juan Sebastián del Elcano a ser construí na astilleronan di Cádiz, Spaña na 1928. Es decir, su construccion a ser ordená pa decreto real na 1925 y na mart 1927 a ser botá na awa pa haci tur e testnan correspondiente y 17 di augustus 1928 el a ser entregá pa cuminsá cu su mision. Marina a ricibiele, Marina di Spaña, y for djeinan el a cuminsa su trabou como embahador di bon boluntad di Marina Real Spañó, hibando e mandera e bandera di Spaña y su mensahe rond mundu, pero a la bes como tarea principal e tin e formacion di e studiantenan pa oficial di Marina, yamá Guardia Marinanan, caminda na su di tres aña di formacion na Academia Naval nan ta subi un crucero pa nabegá haciendo uso di e sistemanan tradicional pa adquirí e experiencia como nabegante. E barco aki a lo largo di tempo a ser modernisá, pero mas cu e tin tur e adelantonan di tecnologia moderno, radarnan y tur e instrumentonan di ultimo moda, e estudiantenan ta siña cu e sistema tradicional di nabegacion, sin uso di e instrumentnan aki. E barco ta un bergantin goleta di cuatro palo of mast, yamá cada un Blanca, esun promé, Almansa, Asturias y Nautilus, esaki como homenahe na e nombernan di e diferente buke escuelanan anterior cu Marina di Spaña a conoce. E tin 92 aña nabegando rond mundu y for di tempo di su botamento na awa na 1928, e barco aki a keda nabega di un manera casi ininterumpi. Te dianan djawe cu el a pasa Corsou pa di dos biaha, siendo su mas reciente bishita na aña 2006. Proximo aña 2021, Buque Escuela Juan Sebastián de Elcano ta celebra hunto cu Marina di Spaña 500 aña di prome buelta na mundo of circunnavegacion, manera spañolnan ta yamele, y como tal nan ta bay duna un buelta mas rond mundo como homenahe na e prome navegantenan cu a haci esaki, esta Juan Sebastián de Elcano y Fernando de Magallanes. Well, esei tabata djis un tiki di loke nos por a disfrutá den e último parti aki di loke Velas a trese Kòrsou den pasado. Mi ta kontentu ku nos por a kombersá ku Jiwan i ku nos por a trese un splikashon kompleto den e dos segmentonan kaminda nos a papia promé di e parti institushonal, di e parti ofisial i e parti festivo i di show ku lo bai tin, ku tin show pa tur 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 edat. Tin esnan pa e muchanan, tin esun ku ke bai wak e banda di Marina, pero tin esnan ku ke balia merengue ku Wilfrido Vargas, ke men tin tur e otro entertainment band ku tambe lo bai ta ei. Un fin di siman excelente pa nos pasa dushi, comporta nechi y goza di loke nan a trece pa nos. Y den e sobra di dianan di siman, e muchanan, e grandinan, e tur hende ta bon bini, manera Jiwan a bisa, pa bishita e barconan. Jiwan, pa nos finalisa, Yes. un mensahe. Di mes, un show, algo grandi asina, entonces Por haci el sin patrocinador, sin partnernan grandinan cu fe prometa ta mesora cu ta CPA, Koninklijke Marine, Gobierno di Corsou, Meo, CTB, nos tin Fundacion Bon Intencion cu fe 2018 trece Oscar pa nos, Alberto Barros y awor aki Wilfrido Vargas, CPS cu ta e parti pa tur e barconan. Semper tur e barkunan ta haña tur kos gratis pa por bin Kòrsou, entonces esei ta algu wow kaba. Anto di mes nos sponsornan grandinan ku ta e aña aki ku ta bai tei ku tei ku nos kaba algun aña kaba ku ta Curoil, nos tin The Guardian Group, Amstel Bright, eseinan ta nos main sponsornan ku nos tin ku gradisí. Di mes nos tin Courtyard Marriott ku ta e kas di Wilfrido, nos tin MCB, nos tin Curaçao Wegenbouw ku bep ku Mijnmaatschappij ku tambe ta duna su su granitonan di beton na na e solido aki. Anto nos tin hopi chikitonan den Damen Shipyard, C3, Bonaire Transport, Q Productions, Orco Bank, Blue Bay, Cypher, 3D Fireworks y hopi otro mas cu ta yuda. Si mi a lubida un, no tuma mi na malo, pero nos ta gradici bo di curason, pasobra sin nan nos no por yega na presenta un producto tan bunita y fiestivo manera Velas. Correcto, correcto. Un evento en berdad cu nos no por perde. Nos tin un oportunidad unico. pa rekreá, pa kompartí i pa disfrutá tur loke Curaçao Safe Foundation a bolbe trese pa nos un bia mas. Iwan, masha danki. E saludo por fabor pa henter bo team, pa henter e direktiva, señora Lucky, Germain, tur hende ku ta forma parti di e grupo grandi ku ta traha tur aña pa tin mas tambe manera bo a bisa ku sponsornan tin mas hende ku mi sa ku ku mester menshoná pero djis un saludo pa tur e grupo ku a hasi posibel atrobe ku nos tin un evento di e kategoria aki. Di nos banda tambe un gratitut na bosnan pa e sintonia i te na nos próksimo programa pa nos bolbe topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou!